ดนตรี khar gaq ngae, arciv khawf luv laer maqlar-eu aqkuir-eu laer maqmaev jawr mae-aq? Jawr mae-aq? Jawr mae-aq? Siqnya mawf laer myav ngaq jir jawr mae, jawr-eu jeq mawr. Aqkuir jir maqmaev ni laer dov daef yawf lar nae lawr. Laer janr taq nae tiqdeuq par jawr nya mae lawr lawr. Mqtav mirkhanq-anr car jaceuq-eu nar maqjav de, saqlaq saqlaq ma aqyuif nyir deuq. Nuijeq gar maqpar jav mae, jaceuq-eu jav taef mae. Khoerngae kar nae hawr-eu aqlaf bafdir jeq-anr nmr-aer nar, khoerngae maqngeur nymr nae bafdir nya mae. Mqtav mirkhanq arbar-aq nymr heugar heulof mae de. Heumyav taef maqngeur-a lawr, tsawrhaq ghawqmya myaq nga lawr. Khoerngae kar nar lafkhawf taev taev paw taev shir-a nya, paw taev shir-a nya, aqkuir nae taev laer dzaer dzaer heulof-awq ni maqpar ngeur mae. Teumirnae-awr, laer janrnya ma-aer mae le. Daqyan lof-aer laer janr sher. Mirtsaq-anr janr ngae, ngar puqluf puqluf janr ngar taqngae le nawr pyaq. Ngar puqluf puqluf janr ni ngar jawrgar haw-awr uir janr caw maqnga nawr pyaq deuq-eu. Teumirnae aqli, saqlaq ma teu aqli aqsawr-aq janr nga jeq. Haer yaqyo li-aq maqjanr laer aqsawr-aq maeq-a maqdeuq nar nawr aqgeu jeq janr mawf nya le. Yaqyo li nar aqgeu jeq janr-aq. Haer aqli nar aqgeu jeq janr-aer sher. Ler ler. Aqgeu jeq janr nae aqli deuq aqgeu jeq janr-aer naeq-a sher ghaq aqgeu jeq janr-ir tsaq-awq. Laer heu jeq janr ma. Maqnar laer taer taqbaev de laer beuduir baev-anr sar taqbaev lawq. Aqgeu jeq janr laer ngaq ha lof janr can ma laq. Aqbur-anr nyi, nawr ghawr-iq ghawq ni nawq nav jav khoer arnavni ghawr-iq-eu nya laer lawr laer ghawr-iq ghawq. Nawq-anr tiq ghaq mawf-a khoer-aq. Nar ngaq haw uir mae teu taq uir. De, nawqha uir-awq ni nawqha janr can-eu ngaq haw-aer. Yoer mqbi ngeur ni arduq janr-awq ni arciv shaqyanq nav-ar nya de. Puqluf puqluf-eu lawr haer larkeuv ngar tiq ghaq kawv-awr-a. Ok. Haer, dawqcar-eu tiqbymr tiqbymr car nar-aq ma. Daqyan lof-aer bi da arciv mawrdov luf le yoer taqngeur maqbi ngeur arduq lawr. Mirtsaq khoertav nar dmrtiv lar nar baf geujeq-aer deuq jav bae laer. Nawr laer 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 nar daqyan lof-aer laer laer geujeq janr laer laer janr-awq nawq nav jav khoer-aq. Ardov saqlaq-eu maqngeur. Tirtawf siqnya mae-awr yawqha nav maqsiqnya tsawrhaq tirtawf. Tirtawf nar maqmuiq teuq laer baftaq-aer nyae-a lawq. Laer janr janr nyae caw mae-awr. Tirtawf mar-aer muiq gar nae Miqyaer jaceuq mar jeq saqdawr maqsiq le yawr yawr muiq nya-a. Tsawrkhav ghawq muiq-a le tirtawf ngar tirtawf maqmuiq nya nya-a. Ngaq muiq teuq haw-awr nya ngar tirtawf jir maqjav. Aer-awq ni lawr. Ter ma laer nar tirtawf tsawrmyanr dov lawr. Armaqli, ngaqbur tiq ghaq janr muiq teuq-aer nar, tirtawf-anr muiq. Aer-awq ni ngar Miqyaer car jaceuq ngae nmr nyae ma tirtawf nmr maqnyae maqnyae nya. Ok, teumirnae le daqyan lof ni aqdir nawr nya ir le. Ngaq garjir jawr heu nya maqjanr nya nya tae bi nyae ma ngar nmr. Daqyan lof-aer laer laer le. Nar tiqjeq jir mr-aq laq. Ok ma, ok ma, ok haeq bae ma bae ma. Ok dawrdi haeq bae-a le. Ok. Daqyan lof-aer daefluf ngae, daqyan murjur ghawqmya jeq yamawr-eu nya. Yawqha ghaq taef-aer car ngae, maqsaq meuq nya, coq-ir nya nya. Ngaq tiqbir Sanqpaq Yeqsur-anr nae can ma. Daqyan lof-aer mirtsaq dawq ngae, daqyan lof-awr Miqyaer gaq-eu ma. Aryamq tsaqlar ngaq tiqjeq-awr siq ngae, mqtav nawq ngar keuvlar sawr yawqghaq le ma. Ngaq daefzir mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, ngaq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur gharduq daef ma. Miqyaq khanqsaer dawrlar ni, aqcawq guiqlanq pyeuf gharduq, ngaq tiqjeq daqyan lof-aer daef guiqlanq gar-eu ma. Daqyan lof-aer mirtsaq dawq ngae, daqyan lof-awr Miqyaer gaq-eu ma. yamq tsaf lar. Ngaq tiqjeq yawshuif ngar, mqtav nawr ngar-anr paelar shawr yuf keuvle ma. Daqyan deuq-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan deuq-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaf lar, ngaq tiqjeq yawshuif ngar, mqtav nawr ngar-anr paelar shawr yuf keuvle ma. Mqtav nawr ngar-anr paelar shawr yuf keuvle ma. Ok. Yawqnavluf guiqlanq huiqma de arlawq. Haeqgar arcir cuiv bisiq mawf nya. Irnawma pi sawq-anr deuq lawq. Paqtaq haeq-aer ba paqtuv gar ngaq laf-anr lawr. Maqir kamq nar gar pyaeqka nar lawr gar dawq mae. Tsawrmyanr maqkawv deuq aqyawf-anr aernaeq le oe ghaq. Nar dov saqlaq nawr jir ba yawf-anr ma laf paqtuv-awr laer bi aer paq bi kawv paq-aer. De. Ok, heugar nae nar saqlaq lor argan bae nae lafkhawf taev-awr nae hageuf ma arlawq, saqlaq lor bae hageuf ma. Nanr-anr paw laqkhaq caer-awq. Nanr-anr paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr. Arlawr, aryaq yaq nar, yuqyoer ngeur ler-eu aryaq beu lawr. Arlawr de, yuqyoer ngeur-eu arlawr nar teumirnae, aqduimaf yuqyoer ngeur ler yawqjeq navluf-anr ghaqler ni arlawr de, guiqlanq yashar nga, zaelae jaev nga arlawr de. Nar teumirnae iqnan nar arlawr, haeq heudmq de arlawr, maeqbawq bif-eu arlawr, maeqbawq bif-eu pardmq arlawr de. Sanqbof myavpyawq nar deuvma 3-anr arlawr. Sanqbof myavpyawq deuvma 3-anr arlawr, maeqbawq bif-eu pardmq-a de arlawr. Garkawv uqdzan nar daefzir yawshuif arlawr. Garkawv uqdzan nar daefzir yawshuif arlawr de. Teumirnae arlawr, arbof arciv yawzaq jeq nga lawr, aqduimaf-euq gharduq nar arlawr de. Teumirnae daefzir yawshuif arlawr. Pardmq, nawmaf-euq pardmq-anr khawf hawnya-awr nae, maqngeur nar haeq gar par ur fawr khawf hawnya mae de. Yawqha aqgar yaef-eu nar khoergar hawnya taef-a arlawr. Nawq-euq maeqshi jav-eu pardmq-anr haw-eu yaef dzaeq nar khawf, nawq-euq maeqshi jav-eu pardmq-anr haw-eu khawf geuf nya mae arlawr. Nar teumirnae deuvma 3 nar khawf arlawr, daefzir yawshuif garkawv tafler-awr nae aqduimaf iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq yabi bif-eu mae arlawr. Teumirnae lafov arlawr de, daefzir yawshuif laer aer-eu lafov khoergar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqba caqda laer boftaq nga lawr arlawr de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqba caqda arlawr de, aqba caqda arlawr de. Teumirnae dawq heu oeq dawq, aqduimaf-euq gharduq maqngeur nar yawqghaq nav-euq gharduq arlawr, Zawr huiq-eu dawq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar aqduimaf tiqghaq nar Miqyaer-euq gar mrzaq arlawq, Kalizaq geuflar-eu yawshuif maqngeur nar Kalizaq geuflar-eu laer ngae, pawqlawq zur dzae ngae arlawq de, dawq heu oeq dawq yur-anr nae khawf, Kalizaq geuflar-eu yawshuif deuq-anr bae ghaq bifnaeq nya mae arlawq. Nar teumirnae, heu nar Kalizaq yawshuif maqngeur nar daefzir yawshuif-eu garkawv arlawq de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqba caqda laer aer-eu lafov, Miqyaer naeq-aer aer heu smq caev aqduimaf tiqkawv lof gui ma arlawq de. Tiq, nyiq, smr. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, shir-awr nae mq khoertav jawrler ngae taef-aer maqngeur-eu, nymq-mr aqdui mirtsaq-euq khoertav jawr ngae nae Miqyaer naeq-aer cawq nya-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arlawq, ghawqmya ghaq maqngeur nar aqdui Kalizaq maqngeur nar Miqyaer-euq zaq aqdui ghawqmya ghaq arlawq de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-aq, shir-euq dawqpae paelar-awr nae, maqngeur nar khof khawvlar-awr nae arlawq, maqngeur nar mq khoertav le-awr nae cawqler nar ghaq-eu paq laer, ghawqmya ghaq heulof-aer noeqbanq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir aernar, aqdui mirtsaq-euq khoertav jawr ngae nae, nymq-anr nae cawq maqcawq-eu nar, aqkar uqtav mirkhanq-anr aqyawf naeq-aer maqjawr ler nya arlawq. Nar teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, aqdui aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf ngae nan nae, aqdui-euq tiqzir zirlan ni Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu mae. Nar teumirnae ghawqmya ghaq aqdui noeqbanq-eu maqngeur nar noeqlaeq-eu nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, aqkar ni cawr paeq mq khoertav jawrler-awr maqngeur nar shir-awr nae mqtav mirkhanq-anr cawqcawq ler nar ghaq-eu paq laer arlawq. Heu aqdir aer-eu nar, mq khoertav jawrler-eu nae taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq-euq khoertav jawr ngae nae cawq ya cawq-eu mae. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae cawq maqcawq-eu nar, mq khoertav jawrler-awr nae maqcawq ler nya arlawq. Yawduq bawni mirtsaq khoertav jawr ngae Miqyaer naeq-aer maqcawq-eu nar, aqdui shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq maqpar jav-euq mae. Nar teumirnae aqduimaf-aq, heuzir-anr khawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, aqkar karzir-anr khawf mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teumirnae nymq-mr nae aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Nar teumirnae iqnan gar aqduimaf yaerdawq maqngeur nar yaerbof dzaw-eu khawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Nar teumirnae arlawq lafov heugar tif arlawq de, a laer aer-eu heudawq aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma de arlawq. Tiq, nyiq, smr. Aqdui iqbaxzaq ma laer yasiq-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq mirnae, Miqyaer gaq-awr laeqhmq taq-euq jeq maqza nya-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq yashir-eu mae arlawq. Teumirnae ardanq bae-eu a, arlawq de maqngeur nar tif arlawq. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan lar-euq khoerkeuvni arlawq, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq maqgeuf lar-eu khoerkeuvni, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeufluf mae. Arlawq de, iqbax-euq zaq pyeufluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Aqdaq hawr-eu Erva-anr nae jeuqle ovle-euq mirnae, Aqdaq hawr-eu Erva-euq aryoeq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-eu, Aqdaq hawr-eu Erva iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mirnae, nar aqdui khawf Aqdaq hawr-eu Erva-anr nae jeuqle ovle-euq mirnae, aqdui-aq yawduq bawni iqbax-euq zaq mae. Arlawq, iqbax-euq zaq mae. Nar teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha heulof siqnya-eu tsaq mae. Ngar-aq iqbaxzaq ma laer yawmuiq paq-aer siqduq-eu tsaq mae. Arlawq, nar teumirnae tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mirnae, Miqyaer gaq-awr laeqhmq-eu jeq maqza nya laer arlawq de. Aqdaq hawr-eu Erva Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni naef-eu dawq narhaq-euq baqdanae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer, arlawq de, Miqyaer nae Aqdaq hawr-eu Erva-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq-anr yawmuiq muiq-aer bidaef-eu, yawmuiq muiq-aer bijawr-eu, Miqyaer nae cawq bicawq-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawmuiq khoer aqjeq mirnae maqza-euq la laer aernar, Aqdaq hawr-eu Erva iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer byov-ir-euq nga. Aerlawq-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq khoernar, Miqyaer aqdui-anr biza mawf-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bipyeuf mawf-eu jeq bifkhof-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Arlawq, nar teumirnae gar Lormav-euq sanqbof deuvma arlawq 3:23-eu lafkhoer aertaq nga lawr arlawq. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae arlawq tiqpawf-iq maqza laer arlawr de. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer tiqpawf maqza. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer nae ghawq-ir-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqza arlawr. Teumirnae, Erwa jawrgar naeq-euq saqdaq le-awr nae, arsiq heu taqdzaq aer-a lor laer aernar, arlawr aqduimaf Aqdaq hawr Erwa garkawv yawqghaq nav siqnya mae arlawr de. Aerlawq-anr khawf zaer-ir shuif-eu jeq nar, aerma dzaq-eu nar zaqsiq tsawrganr byanlar-awr Miqyaer-anr durlar taef-a laer. Teumirnae tsawrhaqzaq aerma Miqyaer-anr durlar taef-a laer aer-eu baqdanae aqyawf pyavdzaq-euq mae. Aerkhawf, durlar-eu maqngeur-eu, aqyawf ha Miqyaer naeq-aer par ghawq-ir-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf par byov-ir-awr, arlawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf par cuiv-ir-euq mae. Nar teumirnae tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer arlawr. Khoerngae, aqpiq tiq ghaq shir-eu gar saqlaq tiq ghaq dawqmaeq maeq-a ler nar ngar keuv gar ir-eu jawr le arlawr. Aqpiq khoerghaq shir-eu gar Jarlif heudeuq maeq-a, saqlaq khoerghaq arlawr de. Khoerghaq ghaq laer nmr-a maqpar aer ma arlawr. Aqpiq ghaq iqbax mr-euq mirnae nymr yashir-eu nga laer maeq-a le arlawr. Nawmaf aer-eu tsaq-a jeq mir-a laq? Maqtsaq arlawr. Khoerghaq shir-aq tsaqlar mir shir-euq beuq lawr lawr de. Aqpiq khoerghaq taef-aer maqngeur, aqdui khawf shir-aq tsaqlar mir shir-euq beuq lawr lawr de. Shir-aq tsaq nar yawqghaq nav yashir-eu mae. Aqjeq aqjox par shir lawr-eu khawf arlawr de. Nar teumirnae arlawr iqbax mr-euq mirnae arlawr Miqyaer, aerma iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir mae laer, heu aqduimaf yawkhav khar-aer maqyanr-eu nar, tsawrhaq shir ngae, tsawrhaq shir-eu yawbui-anr maeq ngae arlawr, yayanr-eu maqngeur nar aqcawq narhaq banq-eu jav-eu mae. Nar teumirnae aqduimaf yawkhav khar yayanr-eu mae arlawr. Teumirnae aqdui-aq Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nar iqbaxzaq maqpar ngeur-euq ma. Arlawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar le, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar le. Teumirnae iqbaxzaq mirnae yashir-a laer aer-aq maqpar tsaq-a arlawr de. Shir-aq tsaqlar-eu mirnae yawqha zir yawqha jir-euq mirnae shir-eu khoer mae arlawr. Teumirnae lafov ba arlawr de maqngeur nar nyiq arlawr heugar lof-aer boftaq-euq mae. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma arlawr de. Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Ngar, Yeqsur, yawrdeuq zadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Arlawr teumirnae, ba, arlawr de uqshoe tif nar aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq ma laer yawqha yawqha siqnya-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu khoerkeuv, Miqyaer-anr maqjan lar-eu khoerkeuvni arlawr de. Nar nyiq nar Miqyaer aerma, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, arlawr aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae laer, aqjox-aer tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu nga laer siqlar-eu la laer nar, heugar Yorhaq-euq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Arlawr de. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Arlawr, nar Miqyaer aqdui-anr gaq-eu teu, Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer aqdui-anr bidaef ni-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ardanq bae-eu Aqdaq arlawr de. Aqyawf Miqyaer nuima tsaq-awr Eqdeq-eu yarkmr bijawr-euq mae. Aerlawq-anr-eu khawf, Aqdaq hawr Erwa Miqyaer nuima tsaq-eu lof maqdaef ni, naeq-eu saqdaq nuikhanr shir-euq lof daef-eu baqdanae, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-awr, tsawrhaqzaq iqbax awr, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer zanrdov pyeuf-ir-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq heu nar, Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-awr nae, khoerngae Eqdeq-eu yarkmr jawr ngae Miqyaer naeq-aer cawqcawq cawq jawr-eu khoer bi cawq khoflar-eu laer Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Nar teumirnae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, arlawr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-euq maqngeur nar bidaef le-euq heu-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Aqda Miqyaer jawr paw bi ghoflarni, Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nga. Arlawr de, Aqda Miqyaer aqyawf mrmawf-eu jeq, arlawr, tsawrhaqzaq aqyawf jawr paw bi ghoflarni. Nar teumirnae heugar Yorhaq sanqbof yawhuiq yawnyir 10-anr aertaq nga lawr, ngar maqngeur nar Yeqsur yawrdeuq zadaef-eu uqtaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Arlawr de, tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, arlawr, aqdui Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, arkhof arpaer maqngeur nar tiqpav maqngeur nar arcuiv taef-aer bidaef ni-euq gharduq maqngeur-eu, tiqbyan tiqlof bidaef ni-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq ma laer. Teumirnae nyiq baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr nae, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef ni-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan smq mir nar ghofdaef lar-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Aqdaq hawr-eu Erbav nae mr-euq iqbax khoer hmq-anr nae, aqduimaf-anr tsiqshawr-eu maqngeur nar, aqdui-anr kakhof-awr nae Miqyaer jawr paw bi ghoflar ni-euq gharduq mae, arlawq. Hawr nae lafov ca arlawq de maqngeur nar smr arlawq, cawq laer de, tiq nyiq smr. Cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za-eu garma tiq kanr pandanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawr-eu gar maqle keuv nya-a. Arlawq, teumirnae smrdawq tiqdawq, cawq Yeqsur, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-awr, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqdui-euq cawq pyeuf-eu Miqyaer mae. Teumirnae cawq Yeqsur nawq-eu ngaq-euq gharduq maqngeur nar, aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Arlawq, nar teumirnae kamq shir-euq gar hawngae, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer aerma arnavni gaq-eu nga laer, arlawq, bimawr larni, arlawq de, maqngeur nar garma panmaeq naeqlaf-euq mae laer, arlawq, Miqyaer aqyawf gaq-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr ghoe-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-eu garma panmaeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq aqyawf gaq-eu jeq maqngeur nar, aqyawf-euq guiqlanq garma aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Nar aqjox-aer siqlar nga laer nar, Lormav-euq sanqbof deuvma 5 deuvma deuvzaq 8-euq soe aqduimaf nae gui-euq gar, arlawq de, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer, arlawq de. Teumirnae aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer. Nar teumirnae uqsoer aer ma lawr nga. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan lar-eu khoerkeuvni, maqhageuf lar-eu khoerkeuvni iqbaxzaq pyeufluf-a laer, lawrcifzaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu. Arlawq de, lawrcifzaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, iqbaxzaq pyeufluf-a. Arlawq, nar aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu taf nar, aqdui-euq iqbax Aqdaq hawr Erwa-anr nae oe-euq iqbax-euq aryoeq khoer hmq-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shiq nae tsiqshawr-aq, aqyawf-euq shiq nae kakhof-a, aqdui jan-eu baqdanae. Arlawq, nar teumirnae iqbax-euq aryoeq hmq nae buq-ir-aq, nar iqbax-euq aryoeq hmq nae buq-ir-euq mirnae aqdui kakhof-eu jeq teumir za. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae. Teumirnae aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer. Nar teumirnae heugar arlawq de, Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq nar, ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur garma pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur garma pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, yawtsaq yawdawr pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur saflar daef-eu jeq khawf ngeur-a. Arlawq, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe-eu nar, arlawq de, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Garma yawqkanr yawq nae maqle nya. Teumirnae mirtsaq khoertav garma dawrganq-a. Arlawq de, garma jav ganq-a. Arlawq de, teumirnae aqduimaf jeqha meuq-eu lafkhoer khawf garma ghawqmya kanr danr mae lawr. Arlawq de, aerlawq khawf mq khoertav le-eu-aq garma tiq kanr danr taef-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq garma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer jawrgar bi le-eu gharduq, hawr-eu Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq-eu gharduq, hawr-eu Miqyaer-anr guiqlanq bi shar-eu gharduq, Miqyaer-anr bi jaceuq-eu gharduq, Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq garma pyeufnaeq le-aq. Arlawq de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf garma pyeuf-eu mirnae aqdui dawrcoeni Miqyaer-anr guiqlanq shar nya lar le. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr garma pannaeq laf-eu mirnae aqdui dawrcoeni aqyawf-anr jaceuq nya lar le. Arlawq, teumirnae aqdui aqyawf-anr dawrcoeni uqduq tanq nya lar le. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer naeq-aer bi tsoftsaf-eu garma pandanr naeqlaf. Miqyaer-anr bi ghoe-eu garma pandanr naeqlaf. Arlawq, teumirnae Miqyaer jawrgar le-eu garma yawqkanr yawq nae maqle nya, tsawrmyanr yawqmyanr yawq nae maqle nya, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq garma-eu kanr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garma-aq, yawtsaq yawdawr le laer aertaq nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq garma-aq yawtsaq yawdawr-a. Aqda Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr ngeur maqgeuf-a. Arlawq de, maqtsaq maqdawr-eu maqgeuf-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur garma pyeuf-eu teu-aq, Miqyaer jawrgar bi le ni yawtsaq yawdawr-eu garma khawf ngeur-awr, saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma laer arlawq de. Nar teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daef-eu tiqzir hawr-eu mq khoertav daefler-eu tiqzir arlawq. Teumirnae aqdir aernar aqdui nyiq zir. Nar teumirnae mq khoertav daefler-eu heuzir-aq, Sanqpaq Yeqsur garma pyeuf-awr arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq saflar bidaef-eu garma pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Aqda Miqyaer-anr ghoe-awq laer, teumirnae aqdui-euq cawq maqngeur nar, cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr arlawq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr zanya ni garma pandanr naeqlaf-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur garma pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu saflar bif-eu jeq khawf ngeur mae laer, teumirnae arlawq de heu nar, aqdui daefzir yawshuif maqngeur nar, tsawrhaq yawshuif arlawq de. Teumirnae oeqdawq tiqdawq da arlawq maqngeur nar, oeq arlawq de, dawqdawq-aer laer de, tiq nyiq smr, dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr hageuf-awq. Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za taef-a. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Khoermirnae, tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza. Arlawq, teumirnae oeq maqngeur nar da, arlawq, dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr hageuf-awq laer, arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za taef-a laer, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu heu-aq, aqjeq-eu baqdanae la laer aer-eu nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, arlawq de, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer jan-eu baqdanae, teumirnae dawqdawq-aer taqpar jawr laer, arlawq de, aqdui lawnmr-aq pyeuflar dzeur-euq nga lawr, arlawq aer-awq. Aqdui-anr za aer-eu nar, dawqdawq-aer maqjawr ni Miqyaer gar mr-awq laer aqduimaf artiv nar heulof ya ngaeq artiv nga, arlawq de. Dawqdawq-aer maqjawr ni Miqyaer gar mr-awq. Dawqdawq-aer maqjawr ni yaerdawq yaerbof dzan-awq laer, dawqdawq-aer maqjawr ni aqyawf-euq garkawv yawmuiq sarkir kamq-awq laer, dawqdawq-aer maqjawr ni Miqyaer-anr jaceuq-awq laer za aer-eu artiv nga, aqduimaf artiv-anr nar lawr. Aerlawq khawf sheu ngar aer ma lawr, arlawq, aqduimaf tiq ghaq nav, arlawq, Kalizaq maqgeuf lar-eu deuq-anr nar, aqdawq heu oeqdawq maeqnaeq ir-eu zawr muiq-eu mae laer yawqdeuq yawqkhawf maeqnaeq nya taef-a, arlawq. Aerkhawf heu oeqdawq nar, aer ma, Kalizaq yawshuif deuq-anr ghaq zaler paq-aer ghaq bif-eu garma toeqmaeq naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq de. Nar teumirnae, arlawq, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-a, arlawq de. Teumirnae jan-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, jan-eu baqdanae aqdui kakhof-eu jeq za-euq le. Nar teumirnae kakhof-eu jeq za-eu heu-aq, yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae aqdui nae mr-eu shar nae za-euq maqngeur mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza laer, nuima huiq nar, Miqyaer-euq lafkhoer huiq-awq, arlawq. Nuima huiq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer huiq-awq, arlawq de. Heu nar, aqdui aerma dawq heu oeqdawq ardanq bae-eu dawq nar, tsawrhaqzaq iqbax zaqma laer yawmuiq paq siqnya-awq laer, iqbax mr-euq mirnae Miqyaer nae ghawq ir-awr, iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov ir-euq mae laer, nyiq dawq tiqdawq nar, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae. Bidaef-eu laer Sanqpaq Yeqsur, arlawq, aqdui-euq gharduq bidaef le-euq mae. Nar teumirnae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, arlawq de, aqdui tiqbyan tiqlof zanya-eu mae. Smrdawq tiqdawq nar Yeqsur, arlawq, Awqcawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr za-eu garma tiq kanr pannaeq laf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqyawf aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, arlawq de. Khoer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer jawrgar le nya-eu garma pyeufnaeq laf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq shar nyani, Miqyaer-anr jaceuq nyani, Miqyaer-anr uqduq tanq nyani, yawtsaq yawdawr-euq garma arlawq panmaeq naeqlaf-awr nae daef-eu saflar za-euq ma laer. Teumirnae mrcav pov-aq, dawqdawq-aer maqjawr ni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Jan-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-awr nae, yawqha mr-eu shar-euq baqdanae maqngeur-eu mirnae, tsawrhaqzaq nyiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza laer arlawq de. Hawr nae khoer pawpav arlawq, khoer pawpav arlawq de, nyiq arlawq de. Miqyaer naeq-aer, Miqyaer-anr cawqcawq-eu aqjeq aqjox-aer muiq-eu la, aqjeq za-eu la, arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer, heugar kharcuiv-eu tserjeq aerkeuv taq-euq nga, arlawq de. Heugar kharcuiv-eu tserjeq aerkeuv taq-euq nga, arlawq. Teumirnae, arlawq, Miqyaer-anr cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer tiq lafkhoer, arlawq. Tiqkawv lof guima aqduimaf tiq nyiq smr, Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-euq aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqyawf jawrgar uvler-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq-euq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20-anr arlawq de. Aerma, aqgeu ghaq maqkaq arlawq de. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqyawf jawrgar uvler-awr aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq-euq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Teumirnae Miqyaer-anr cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq, arlawq, nawq-euq nuima lafkhoer, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr tiq myanr parza aer-eu nar, Ermaqnoeqlar, arlawq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu laer, arlawq de, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae, arlawq, yawqghaq navluf naeq-aer jawr-eu mae. Aqdui-euq nuima larghov pan-eu taf nar, arlawq de, aqdui nuima larghov pan-awr aqyawf-anr ha-eu taf nar, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawrluf mae, arlawq de. Aerlawq khawf aqdui-euq nuima, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqmuiq-eu jeq jawrbyan taq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur jawrmawf khawf aqdui-euq nuima lafkhoer maqjawr nya. Aqjeq mirnae, yawjawf jeq jawrbyan taq-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq javbyan taq-euq mirnae, arlawq de. Teumirnae, aerma aqduimaf-euq kanr teu myaqmyaq ni, khoerjeq-awq yawmuiq, heujeq-awq yawmuiq, khoer-awq yaw maqgar, khoer-awq maqgar nga laer jeqhmq taq-eu gar nae loqlar ngae ghawqmya jeq maqzmq nya lawr. Gardanr maqtsoeq-eu jeq daef jeqhmq byan taq-awr nae arlawq de. Teumirnae gardanr maqtsoeq-eu myaqmyaq ni kaqyaq-anr yabaf dzae mae, yabi tawq dzae mae lawr arlawq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur, ngar nawq-euq nuima larghov-anr khovluf ma. Ngar nawq-euq nuima larghov yawf-anr khovluf ma laer aer-eu khawf, aqdui-euq nuima larghov parpan law-awr-eu khawf, aqdui-euq nuinoeq maqshawr-eu, arlawq, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer ghawqmya jeq shardawv taq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur jawrkhar maqza pyeuf-eu dur, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jawrkhar biza law, yawqjeq yawq-aq aqdui bidzae ma, arlawq de. Sanqpaq Yeqsur taef-aer bijawr-eu ma, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-anr cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za la laer aernar, Yeqsur nawq-euq ngaq-euq naeq-aer jawrle-awr nae, arlawq, cawqcawq le-awr dzaqtaf dawrtaf ma laer, arlawq de. Hawr nae nyiq, arlawq, nyiq de, aqdui, tiq nyiq smr, aqdui-euq iqbax pyaeqjir naeqlaf-euq mae. Aqdui yawtsaq yawdawr iqbax-anr, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeq-eu ma. Arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la? aqdui-euq iqbax pyaeqjir naeqlaf-euq, arlawr, aqde, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq iqbax maqpar noeqtaq mae, pyaeqjir mae. Aerlawq khawf gar Jarlif heudeuq lafkhoer paraer-eu nar, arlawr de, aqjox-aer paraer-eu nga laer aer-eu nar, arlawr de, aer ma, aqdui yawqha-euq iqbax aerdov-eu nar laer aertaq nga. Arlawr, aqdui yawqha-euq iqbax aerdov-eu nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq jir-awr, arlawr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma. Arlawr, teumirnae aqdui yawqha ya aerdov-a. Arlawr, Miqyaer-anr za aernaeq peuq nga, Sanqpaq Yeqsur-anr za aernaeq peuq nga. Arlawr, aqdui-euq iqbax aerdov-eu nar aqyawf pyaeqjir peuq mae. Arlawr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeq mae. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf pyaeqjir-euq mae. Aerlawq-eu khawf, tsawrhaq Kalizaq geuflar-euq myanlar-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqjir maeq ler laer maqnoeq ni, khoerjeq-iq iqbax-euq baqdanae keuvle-euq paqnya ha. Aqjeq-euq iqbax naf-eu zaqshaq saef-a ler heu, aqjeq-euq iqbax jav-eu zaqnar saef-a ler heu laer, nawmaf tov ngaeq haw maqlor? Tov noeq haw maqlor? Maqnoeq haw aernar jaqmyawf mae nawmaf. Maqnoeq haw aernar jaqmyawf mae. Arlawr de. Teumirnae, Jarlif-euq lafkhoer aertaq-euq nar, yawqha-euq iqbax Miqyaer-anr aerdov nar, Sanqpaq Yeqsur-anr sharpyaeq-eu nar, aqyawf dawqtawvluf, arlawr, pyaeqnaeq jir-awr maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr ma laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur maqmr shawr nya-eu aqjeq jav-eu, Sanqpaq Yeqsur maqtsiqshawr nya-eu aqjeq par jav-eu la? Sanqpaq Yeqsur yawqjeq nan tsiqshawr nya mae. Aerlawq-awr khawf, nawqnae mrtaq-eu iqbax khoer nawr Miqyaer-anr aernaeq peuq ma la? Nawr Miqyaer-anr dzawrnaeq peuq ma la laer khoergar nae ir-eu taef mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aernaeq peuq nar aqyawf pyaeq peuq mae. Arlawr de. Hawr nae smr, arlawr de, smr tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawr, aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer myanrlaf-euq, aqdui aqdir aqyawf-euq zaq ma. Arlawr, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1, arlawr, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae aqjeq za-eu la laer nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq ma. Arlawr de, khoerjeq-eu zaq, iqbax-eu zaq, naeq-eu zaq, khoerjeq-eu zaq maqpar ngeur ma, Miqyaer-euq zaq ma. Arlawr de, teumirnae Miqyaer-euq zaq ma laer tiqbyan tiqlof aerdov peuq-awq ghaq. Arlawr de, aqjeq mirnae aernar, arlawr, Aqda Miqyaer aqdui-anr bae arnavni gaq-eu nga laer. Teumirnae aqdui tsawrhaq nar yawqha zaq maqngeur gar ngaq-euq zaq le laer tiq ghaq maqaer-a. Arlawr de, tiq ghaq maqaer-a. Arlawr, yawqha-euq zaq maqngeur-eu gar ngaq-euq zaq le laer tiq ghaq-iq maqaer-a. Arlawr, aqdir aqmar yawqha zaq-anr taef-aer zaq laer kur-eu mae. Arlawr, nar Aqda Miqyaer aqdui-anr teunavni sawr naeqlaf-euq nga. Arlawr de, Aqda Miqyaer aqdui-anr tov sawr naeqlaf-euq nga. Aqdir aqmar aqyawf-euq zaq ma, aqyawf-euq aqbur aqli ma laer, arlawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aer-eu lof-aer aqdui aqdir aqmar pyeuflar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu baqdanae, arlawr de, hawr nae oeq, arlawr, oeq aqdui tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawr de, aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq ma. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae. Arlawr, zadaef-eu mae laer, arlawr de, aer ma, oeq lafkhoer, arlawr de. Teumirnae zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae. Maqjan-eu nar, za cawv-ir-eu nga yawduq bawni. Arlawr de, nuima cawv, nuima nar, nuima cawv nuima nar-eu taef-aer maqngeur-eu, shiqbuir lanma-anr ya cawv-ir-eu aqdui mqmaq maqbyav zarzir. Shiqbuir lanma shiq buir buir-eu mirnae, khoer-euq lafkhoer luvtanq-anr dzaqluf-eu nga. Arlawr, teumirnae nawmaf heugar jawr-eu tiq ghaq nav ircuf irlanr lavlanr haw ma laq? Ircuf irlanr lanr ngae keuv lavlanr haw maqlar tiq ghaq paer, ircuf irlanr lavcuir haw maqlaq laer lawr. Yawtsaef khawf aqcuir cuir-aer, yawlanr khawf aqcuir cuir-aer lawr de. Aqduimaf aqkaq da lawr de, aer ma lawr de. Yawtsaef khawf aqcuir cuir-aer, zanrlanr khawf aqcuir cuir laer lawr de. Teumirnae shiq irbuir buir-eu khoer, arlawr, tiqjawr-iq maqnaqler ni shiq irbuir buir-eu khoer arnavni lanr-eu jeq nga. Khoer-euq lafkhoer luf tanq-anr nae dzaq laer. Teumirnae kharjan-eu tsawrhaq nar maqza cawv-ir nga. Nuima maqza cawv, arlawr de, nuinoeq maqza shaq. Aerlawr khawf maqjan-eu nar ya cawv-ir-eu khoer-aq, nuima cawv-eu taef-aer maqngeur-eu. Shiqbuir lanma jawr, aqjeq mirnae ngar maqjan-aq ler, aqjeq mirnae ngar maqhageuf-a ler, maeqlar-eu gar aqjeq mirnae maqhageuf-a ler, maeq-eu gar aqjeq mirnae aqcawq nae gmler nae jabu jadoer-aq ler, ngar heugar shaqsaef-eu mir-a laer nuima cawv cawv-aer aerkhawf aryaq jir mae, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae aqdui-aq, Miqyaer nae cawqcawq-eu mirnae aqjeq za-euq la laer aernar, mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq, arlawr. Ngaq dawq tiqdawq, arlawr de, aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq jeqbir za-euq ma. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu nar, jeqbir hawq of-eu mae. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer zani, aqyawf naeq-aer aqdui zadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqdui Kali naeq-aer jeqbir khoer za-euq ma. Arnavni muiq-eu nga, aqyuif aqnyir deuq, arlawr de. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq jeqbir of-eu, arlawr. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir za-euq ma laer, arlawr. Aqyawf zaq pyeuf-eu taef-aer maqloq ni jeqbir khawf of-eu mae laer. Jeqbir of-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf za-euq ma. Teumirnae aqyawf naeq-aer aqdui zadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui naeq-aer jeqbir khoer za taef-a laer, Kali naeq-aer, arlawr, aqdui khawf Kali naeq-aer jeqbir khoer za taef-a laer, aqyawf naeq-aer aqdui daq-eu nar, Kalizaq geuf-eu aqcawq aer doer ghae daq mae-aq nawmaf-aer. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur lof-aer lafyaq maqbi tafsaef-eu khawf, aqdui khawf tiqdzer dzaq-anr daqluf mir-a lawr de. Arlawr, yawqha navluf daqluf mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer lafyaq khoertav tafsaef gar maqkeuv lawr khawf, dawqdoer daqluf mae. Arlawr, teumirnae, arlawr, zaq ghawqmya jawr-eu deuq nawr siqnya-eu paq, arlawr de. Aqma aqda-euq jeqbir za-eu, arlawr, de. Aerkhawf myaqmyaq ni, aqma aqda teu aqjox ghae-eu la laer nar, nuijan taq-a aqsur ghaq taq-aer siqnya nawmaf. Nuijan taq-eu nar ardov ghaq taq nmr ler maqkhaq. Gaq-eu nar aqnyir ghaq-anr gaqdzaeq nmr nar. Aqghanr deuq nar, ghawqshar shaq-aer, nuijan khawf maqtaq, gaq-eu jeq khawf maqza. Jeqbir khawf maqpar of. Arlawr de, ardov ghaq maqof nar aqnyir ghaq of, aqdirmaf aqkaq myaqmyaq arlawr, nymr lawnmr maqngeur paq lawr garhu-a arlawr de. Ardov ghaq maqof nar aqnyir ghaq of, aqnyir ghaq maqof nar ardov ghaq of, maqngeur nar aqma aqda cusaef ghaq-anr taef of arlawr de. Aerkhawf aqdui aqda Miqyaer tov maqjanr-a. Yawqghaq navluf-anr jeqbir bi of ma-aer nga. Arlawr de. Yawqghaq navluf-anr jeqbir, Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-aer maqngeur, jeqbir parbi of-awr nae yawshaef khanqsaer biza ma laer, Kalizaq geuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq geuf-eu baqdanae, aqdui dawqdoer taq peuq nar, aqdui shaq peuq nar, arlawr de. Aqdui daqnya-eu nar, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer dini jeqbir of-eu mae laer, arlawr. Teumirnae iqnan taq-ir tsawrhaq jeqbir maqof-eu mirnae dawq ghofdov mae hawr nae. Taqbiq aqkawq janr-eu khawf yawqghaq navluf maqjanr of-eu mirnae jeqbir maqof-eu nga teu. Aqdir nar taq-ir jeqbir of-eu paq-aer ghae deuq arlawr de. Aerkhawf aqdui aqda Miqyaer tov maqjanr-a de, arlawr. Lawkeuv nyiq mawr jawr lo jawr aqjeq kharngeur jeq jav-eu nar maqza nga jer laer, arlawr, maqpaq nga jer laer, arlawr. Aqdirmaf khaq, aqpeu nymr ir-eu deuq ir, tawqkhawq sawq ir-eu deuq ir, aerma taqnav khar ir-eu deuq ir-eu deuq, aerma jeqbir caergeuf laer ir-eu, arlawr de. Jeqbir caergeuf laer ir-eu, arlawr. Aerkhawf, arlawr, za-eu deuq-aq nuima muiq-awr, maqza-eu deuq-aq ghawqshar shaq-aer, arlawr. Aerlawr khawf aqdui-euq aqda Miqyaer tov maqjanr-a laer aqdui-anr, arlawr de. Aqdui-euq aqda Miqyaer tov maqjanr-eu nga, arlawr. Aqdui-anr Miqyaer-euq jeqbir biza ma laer, arlawr de. Mirtsaq-euq khoertav daef ngae khawf, arlawr, Aqdui aqyawf-anr gaq-euq mirnae mirtsaq khoertav daef ngae khawf aqdui-anr bae aer ma, tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-awr, aqkar mqtav mirkhanq-anr aqyawf nae jawrler ngae khawf aqdui nae jan-euq khoer jeqbir khoer-aq, lafsawq-anr aerkeuv nga aqyuif aqnyir daq. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq, nawq-anr of-eu lafsawq, ngaq-anr of-eu lafsawq, nawq-anr of-eu jeqbir, ngaq-anr of-eu jeqbir, aqma aqda tiqghaq nav zaq ghawqmya jawr-eu khawf yawqghaq nav-anr jeqbir maqbir naeq-a aer ma lawr nga arlawr de. Aqma aqda gaqdzaeq-eu deuq-anr maqngeur nar laer arlawr de. Nar teumirnae iqnan aqdui taq-aer meuq-eu khawf mr nga-awr nae, yawqghaq nav-anr maqbir keuv naeq-eu baqdanae aer ma, shar shar ghae-eu za-eu deuq-aq laqkhaq caer-eu arlawr de. Arlawr, hawr nae lafov arlawr, lafov kof arlawr de, lafov kof tiqkawv lof-aer gui ma arlawr de. Aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-euq ma. Nawmaf-euq mawrdo-aq, Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer nawmaf maqsiq te lor. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqpar ngeur-a, maqngeur-a. Arlawr de, jeqbir of-eu taef-aer maqghaq ni, aqdui-euq Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar le laer arlawr de. Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq maqngeur nar, Yawshawr Saflar-euq jawrduq, Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-a. Teumirnae nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a laer tov nar aqsurghaq pyeuf-eu nga-awr nae ma-iq. Nawmaf-euq mawrdo nawmaf-euq maqngeur-a laer aer-eu nar aqsurghaq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq pyeuf nga lawr. Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer nae aqdui-anr yabi zmq-a lawr. Aqmeq ma laq, aqyuif aqnyir deuq. Aqdui mawrdo aqdui maqngeur-eu mirnae, arlawr, Yawshawr Saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer nae aqdui-euq mawrdo aqdui-euq daefzir yabi zmq nga. Arlawr, de teumirnae jeqhu paw aqdui heu yanoeq taq nga. Dzeurlar ngae nar ngaq-euq mawrdo-aq ngar le laer, ngaq-euq mawrdo-aq ngaq-euq le laer, ngar nuikhanr shir-eu jeq mr nar ghaq ma laer aqduimaf tov-aer noeq-euq mae arlawr. Aerlawr khawf iqnan Miqyaer-euq dawq aqdui maeqbawq bif-eu nar, nawq-euq mawrdo teu nawq-euq maqngeur-a. Nawq-euq mawrdo teu nawq-euq lov ni maqjav-a. Miqyaer-aq de laer aqdui-anr bisiq-euq mirnae, jeqhu paw aqdui Miqyaer bizmq taef-a. Arlawr de, hawr nae shiq aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-eu mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-eu zawr muiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Yaer, aqdui naef-anr ghaqler nyalar-euq ma. Ghoe, aqdui guv-eu jeq-euq zaqkhav maqngeur. Aqdui cardawq yawshuif car nyalar-euq ma. Arlawr de. Teumirnae shiq-eu lafkhoer tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Arlawr de. Miqyaer aqdui-anr tsawrmuiq tsawrshawr-a laer, arlawr, Miqyaer hawkhaeq-anr nae maqhaw ni, aqdui shiq-aq jir-euq myavkhaeq-anr nae haw nar maqmuiq-a laer, arlawr, aqcawq-aq maqmuiq-a, yawqha-aq yawmuiq le laer taef hawmawr-a. De, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr maqhaw ni aqdui tsawrhaqzaq-euq myavkhaeq, tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq nae haw-eu taf nar, yawqha-aq yawmuiq le laer hawmawr-awr, aqcawq-aq maqmuiq-a laer hawmawr-aq. Aerlawr khawf Miqyaer haw-eu lof-aer haw-eu nar, Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer haw-eu nga laer aer-eu nar, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae aqdui tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq taef-aer maqngeur, aqjeq par pyeuflar-euq la laer aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Pirma Sanqpaq Yeqsur arlawr, aqdui-aq pirzaq pyeuflar-aq jeq. Aqdui pirzaq pyeuflar-aq, pirzaq pyeuflar-eu nar pirma kharmr jeq yamr maqngeur-a lor. Ngeur mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur pirma pyeuf-awr aqdui pirzaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw nar aqdui-aq tsawrmuiq tsawrshawr, tsawrmuiq tsawrshawr taef-aer maqngeur-eu, aqjeq par pyeuflar-aer nar, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-euq mae laer aermawf-eu nar, Miqyaer-euq danzar dannya mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dannya mae de. Nawr khawf ngar khawf, aqjeq mirnae Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-awr, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-euq mae laer arlawr de. Nar aqdir pyeuflar-euq mae laer nar teumirnae, aqdui pirzaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir pyeuf-eu mirnae, aqyawf nae mr-eu yawmuiq deuq-anr, arlawr, aqyawf nae mr-eu zawrmuiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer arlawr de. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Aqda Miqyaer-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr-awr nae, aqdui-aq Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq bipyeuf lar-eu heu nar, Miqyaer-euq garkawv yawmuiq aqcawq-anr bi janaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawmuiq aqcawq-anr bi janaeq-eu nae, aqdui-anr Miqyaer-euq pirzaq bipyeuf lar-euq nga, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr de. Miqyaer-euq pirzaq bipyeuf lar-euq nga, arlawr de. Miqyaer-euq pirzaq bipyeuf lar-euq nga. Teumirnae yaef lafkhoer aertaq-euq nar, arlawr, aqdui naef-anr ghaqler nya lar-euq ma. Arlawr, naef-anr taqpar guvlof-awr, arlawr, teumirnae Kalizaq geuf-eu khawf naef-anr guvguv jawr-eu nar maqpar ngeur-eu mae. Arlawr de, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar naef-anr maqya guv-a. Arlawr de, teumirnae aqdui naef-anr ghaqler nya lar-euq ma. Arlawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur naef-anr ghaqler-euq mirnae, aqdui khawf naef-anr ghaqler-euq ma. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae sharnar dzeur-euq mae. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur sharnar-euq mirnae aqdui khawf ghaqler-euq ma. Arlawr de, hawr nae ghoeqdawq tiqdawq nar aqdui guv-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Arlawr, guv-eu jeq-euq zaqkhav maqpar ngeur ma. Nawr aqjeq-anr guvluf le laer khoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Arlawr de, nawr guv-eu jeq yabuq ir ni-euq gharduq hawr nae tser cardawq yawshuif car nya lar-euq ma. Arlawr de, garhu-aq lawrkawq lafnyir nae irdov nar lafbawr pawq tsoeq tsoeq nae, awqshar shaq-aer mir-a laer gur-euq beu arlawr. De, awqshar shaq-aer mir-a laer gur-eu mae arlawr. Aerlawr khawf iqnan-aq laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr jaceuq nya lar-euq beu arlawr. Cardawq yawshuif car nya lar-euq ma laer arlawr de. Khoerpaw baq-anr arlawr, khoerpaw baq-anr arlawr, deuvma 3 arlawr, guiqlanq saflar paw huiqlar ni heudeuq yamr-eu mae laer arlawr. Guiqlanq saflar paw huiqlar ni heudeuq yamr-eu mae. Arlawr de, tiq aqduimaf tiqkawv lof-aer guima de, nan-anr nae laer de, tiq nyiq smr, nan-anr nae yaerdawq gui-awr dzaw, aqyawf-euq nuima Miqyaer-euq zanrdawq-euq khofdawq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqaer, Miqyaer-euq zanrdawq-euq khofdawq aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer shardawv taq-awr, sharnoeq sharsawr-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv dzer daef-euq arbawr-anr dur-eu mae. Arkhof arlav-anr arsiq siqle-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Arlawr, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar ni heudeuq za mr-eu mae laer, arlawr, aqgeu deuq za mr-eu la aernar, tiq nan-anr nae yaerdawq gui-awr dzaw-eu, arlawr, Jarlif jaceuq-eu sanqbof aqgeu deuv manr dzaeq-a le teu. Deuvzaq aqgeu deuv myaq dzaeq-a nawmaf gui haw maqlor. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119, deuvzaq armyav deuv anr laer nawmaf gui haw maqlor. Maqgui haw-a laq? Jaceuq-eu sanqbof deuvma 19, deuvzaq armyav deuv anr la laer aernar, 176 deuv anr. 176 deuv arlawr. Manr duidui-eu deuv paq laer noeq ma ngar khawf arlawr de. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 arlawr. Awq de, deuvzaq tiq yar, aerma 76 deuv teu manr dzaeqdzaeq-eu deuv paq laer arlawr. Nar teumirnae, haeq heugar jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 2 hawr-eu 3 aqjox-aer boftaq-euq nga laer aernar arlawr de. Aqjox-aer boftaq-euq nga laer aer-eu nar, aqyawf-euq nuima Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqaer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer shardawv taq-awr sharnoeq sharsawr-eu mae. Teumirnae guiqlanq saflar paw huiqlarni Jarlif zagui-eu mae, zaqdzawq-eu mae, arlawq. Heulof dzawq-eu khawf dzawq-eu nga lawr, arlawq de. Nar dzawq-eu teu ghawqmya dzerdzaq-anr khawf dzawq nya mae, arlawq de. Aqdirmaf heulof dzawq khawf dzawq nya nar teumirnae, aqdirmaf-euq guiqlanq saflar paw huiqlarni-aq, Miqyaer-euq dawq nan nae zagui-awr yadzawq, dzawlanq-eu jeq yajav-eu mae. Heulof gui-awr heulof dzawq-eu nar, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr uqcif nanrghanr maqaer zanrdawq khofdawq khoer-euq garkawv nuima-euq lafkhoer shardawv taq-awr nae, sharnoeq sharsawr deuq-eu, sharnoeq sharsawr-eu tsawrhaq daefzir-anr aqjeq za-eu la laer aernar, lawrgawv gawv dzer daef-eu arbawr lof-aer dur-eu mae. Lawrgawv-euq dawqpae daef-eu arbawr lof-aer dur-eu khoer-aq, arkhof-eu arla-anr arsiq siqle-awr arpaf nyoe-ir maqbaw-a. Aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw mawf-eu nar, Miqyaer-euq dawq gui-awr Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar laqkhaq yaer shaer-eu mae. Miqyaer-euq dawq aqdui-euq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae dzardziv dzardziv-eu mae. Yashar noeq yashar sawr-eu mae. Sharnoeq sharsawr-eu taf nar, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf guiqlanq baw-eu mae. Teumirnae Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq aqjeq mirnae guiqlanq teq-eu la, guiqlanq maqza-eu la laer aer-eu nar, heugar nae khawf beu law maqsiq, arlawq de. Aerkhawf beu-a laer ngar maqdar de. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nar, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awq aer nga teu. Aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awq. Aqyawf-euq dawq aqdui-euq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae dzardziv yawmuiq paq-aer dziv-awq laer, khoer-euq taf nar lawrgawv gawv tawdaef-eu arbawr khoer bawq-anr dur taef-a. Arkhof-eu arla-anr aryaev yaerle-awr arsiq siqle-awr, kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw taef-a laer, arlawq de. Teumirnae guiqlanq biba mawf-eu nar, jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 2-anr nae 3-euq lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqdui arlawq mr-eu nar, muiqdzaeq-eu garma nga laer, arlawq de. Hawr nae nyiq, arlawq, nyiq-anr nae oeq-anr keuvni gui ghae taef-a, arlawq de. Nyiq-anr nae oeq-anr keuvni gui ghae ma aqdirmaf, arlawq de. Aqmyanluf laer de, tiq nyiq smr, aqmyanluf laqkhaq caer-awr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ngaeqcawq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Smr, yawqjeq navluf-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Kalizaq naeq-aer cawqcawq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Tiqghaq tirghaq ghaq biftaer taeq-awq. Teumirnae nyiq lafkhoer aertaq-euq nar, aqmyanluf laqkhaq caer-awr guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu teu-aq Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae. Aqdirmaf-anr, arlawq de. Aqdirmaf yawqjawr nav haeq laer noeqtaq nar ghaq, arlawq. Aqdui guiqlanq shar ngae-aq, aqdui Miqyaer ngaeqcawq jeq pyeuf-a de. Nawmaf tov jan ma lor. Aqdui guiqlanq shar ngae-aq, aqdui Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a. Aqdui Jarlif gui ngae, Miqyaer aqdui ngaeqcawq-a de. Nawmaf tov siqnya ma lor. Aqdui Jarlif khar gui ngae, Miqyaer aqdui dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a. Nar aqdui guiqlanq kharshar ngae, aqdui Miqyaer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdui aqyawf-anr ngaeqcawq-eu hawr-eu Miqyaer aqdui ngaeqcawq-eu heu-aq, aqjox beugar la aernar, Jarlif dawqtawvluf Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr Miqyaer nae bi bofdov taq-euq mirnae, Jarlif khar gui ngae Miqyaer aqdui ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a. Jarlif khar gui ngae Miqyaer aqdui aerkhof-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aer Miqyaer aqmyan ngaeqcawq ngaeqcawq aer ngeur siq-a laer noeq nar, nawmaf taqnoeq banq de. Miqyaer aqdui nawr uqshawq paw khawf muiq-ar, uqcif yufler ngae khawf muiq-ar, Jarlif gui-eu nar, Miqyaer nawq-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Teumirnae nawr Jarlif gui-eu nar, naef-eu saqdaq ngaeqcawq luf-eu nar, Jarlif khar gui ngae yuf yoer ler-a. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr ngaeqcawq luf-eu nar, nawr Jarlif khar gui ngae nawr laqkhaq caer nuima muiq-a ghaq za. Teumirnae, Jarlif gui ngae nuima maqmuiq lar-eu taf nar, Jarlif gui ngae ghaq maqkhav lar-eu taf nar, aqdui-euq nuima Jarlif-euq lafkhoer maqjav ni, yawqjeq yawq-awr javluf hawr nae naeq-eu saqdaq aqdui-anr bi yufkhav ler luf-eu, yawqjeq yawq mr khawf maqyufkhav ler-eu, aerkhawf Jarlif gui nar yufkhav ler nya aernar, yawqha yawqha yawqcaeq caeq-ir de, arlawq. Yawqha yawqha yawqcaeq caeq-ir haw, arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer aqdui-anr dawq aqmyan ngaeqcawq-eu la laer aer-eu nar, Jarlif gui ngae, aqdui aqmyan Miqyaer ngaeqcawq le aernar, aqdui, arlawq, aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer-awq, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-awq laer arlawq de. Teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer aernar, arlawq, aqbawr heughaq nuima lafkhoer nae laqkhaq caer nga laf nawmaf aer-eu. Aqbawr heughaq aer ma. De, narkor irpuq-eu kharngeur-eu jeq shardawv taq-awr nae aer ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer arlawq de. Teumirnae, aqdirmaf aqkaq laqkhaq caer gar maqdur nga taq, aqdirmaf aqkaq maqngeur jeq nga lawr. Aqdirmaf aqkaq caer-eu nar, awr sher nawr arnav hawmuiq nga. Aqdirmaf aqkaq laqkhaq caer-eu nar, teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq, laqkhaq caer-awq laer aer-eu teu nar, tiqjeq-iq gardzaq garkawv maqjav-eu maqngeur-a, aqyuif aqnyir-aq. Gardzaq garkawv par jav lawr-eu khawf, aqdui Miqyaer-anr hawnya-eu lawr, Miqyaer-anr noeqtmq nya-eu lawr, Miqyaer-anr ghaqshar nya-eu gar aer-eu nga, arlawq. Teumirnae, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer, maeqmae saqlaq-aer dzerhu nae dzerdan keuv uir uir can nar aqcawq aqbyanq laer aerlar de. Teumirnae yayanr-aq arlawq de, yayanr-aq aqcawq aqbyanq laer kur-aq arlawq de. Aqbur deuq-aq aqbyanq kur, aqli deuq-aq aqdzawq kur nga nae nymrpar dzawq tsaev nga laer, arlawq de. Teumirnae smr yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer, aqmyanluf guiqlanq shar-awr yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq nya-eu nar, yawqjawr navluf nuima yawsar sar yadaef mae. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya-eu nar, khanqlanr noeqshaq-awr maqyuf khavler-a, hawqdzaq maqkuir-a. Teumirnae aqdui Kalizaq-eu daefzir-euq lafkhoer de, noeqshaq-eu jav, nar-eu jav, shaq-eu zanq-eu jeq jav, pyur maqlof-eu jav, ghawqmya jeq jav, arlawq. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya nar, aqdui laqkhaq maqcaer-eu maqbaw-a, nuima maqsar-eu maqbaw-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq aqmyan maqjaceuq nya nar, khoerngae aqdui-euq daefzir, aqdui-euq saflar jawrshar maqdov ghae mae. Awqshar shaq-aer noeqtmq khar maqza ni, aqgar irkhawf maqbi dov mawf. Aqjeq mirnae Miqyaer guiqlanq maqjaceuq nya-eu mirnae, nar aqdui yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq, nar ngae khawf Miqyaer guiqlanq, yirshaq shaq ngae khawf Miqyaer guiqlanq, laqkhaq caer ngae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq nya-aer ma. Pyurshuir javlar ngae khawf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq nya. Zaq aerdawq maqgaq ler ngae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq nya. Zaq aerdawq gaq ler ngae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq nya nar, aqdui nuima maqmuiq ni maqya daef-a. Laqkhaq maqcaer ni maqya daef-a. Arlawq de, nar teumirnae, laqkhaq caer caer ghaq anr anr daefmawf-eu nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Aqjeq pyeuflar-eu khawf Miqyaer lov javluf-ur. Aqjeq-eu gardzaq garkawv keuvle khawf Miqyaer-euq lafkhoer anaeq ma laer, arlawq de, Miqyaer-anr anaeq peuq-eu nar, aqdui tiqghaq taef-aer kharbae maqpi mirnae lawr. Aqdui tiqghaq taef-aer kharbae maqpi-eu mirnae, arlawq de. Hawr nae, arlawq, Kali naeq-aer, Kalizaq naeq-aer cawqcawq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr, tiqghaq tirghaq ghaq bif tae tae-awq. Arlawq de, teumirnae aqdui Kalizaq uqduq tanqnymr dav-eu deuq naeq-aer cawqcawq. Kalizaq Jarlif gui-eu deuq naeq-aer cawqcawq. Kalizaq sarkir kamq deuq naeq-aer cawqcawq. Kalizaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu deuq naeq-aer cawqcawq, aqyuif aqnyir deuq. Kalizaq nga laer-aq, uqduq tanqnymr maqlar-eu tiqdeuq laer jawr-a lawr. Khoerdeuq naeq-aer cawq nar khoerdeuq lof pyeuf-ir-a aqdui. Kalizaq nga laer-aq sarkir maqkamq-eu tiqdeuq jawr-a teu-a lawr. Khoerdeuq naeq-aer cawq nar khoerlof pyeuf-ir-a aqdui. Aerma aqcawq laqkhaq caer caer gar nyae nyae Miqyaer car car jaceuq nar khawf lafpyaeq pyaeq taeq taq-awr nae, aqgar mqmir-anr noeqpaef laer noeq shaq maqsiq khoer-a lawr. Tiqjeq ler maqnoeq ler iqni aer ma nga. Nawmaf jawrgar tov-aer jawr mae laq? Arlawr, aqdui nav jav law nawr kawr caev ghae-awr khof khar kar paq-aer nya lawr. Tiqjeq laer maqnoeq ler-eu aer ma laer, aqjeq janrle laer oe jawrle-euq maqsiq aer ma nga khoer-aq, aqjeq paq nargawr pi oe-awr nargawr dzanqle-euq laer oe-awr jawrgar dur-eu lawr. Tiqjeq laer maqlur maqzawq ni tov-aer tiqjeq janrnya le tsawrhaq teu arlawr de. Nar teumirnae aqduimaf nar aqjox ghae deuq naeq-aer cawq-a cawq nga nar, Kalizaq naeq-aer cawqcawq-eu khoer-aq, uqduq tanqnymr yawqjawr navluf dav-eu deuq arlawr, sarkir kamq-eu deuq, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu deuq arlawr de. Teumirnae bif-eu damq deuq naeq-aer ya cawq arlawr de. Maqbif maqdamq deuq naeq-aer cawq nar, aqcawq bif-eu damq gar yawqha maqbif taef-aer maqngeur dawq-eu pardov-a siq. Heulof ghae deuq-anr dzaeq khar khar ya yanr-a de. Arlawr, nar teumirnae uqduq tanqnymr maqle ni maqza ghae-a laer arlawr. Hawr nae ngaq-anr nae arlawr, tser-anr keuvni arlawr de. Ngaq-anr nae tser-anr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ghae ma arlawr. Khanq maqlanr ni laer de, tiq nyiq smr. Khanq maqlanr ni Miqyaer-anr jan-awr ghoe-awq. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Kov, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr maeqnaeq-awq. Shif, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Yaer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Ghoe, yawshawr shawr-aer yawzif zif-aer daef-awq. Tser, iqbax-euq zaqkhav maqpar zageuf khof-ir ni yawkhav-aer zanr-awq. Arlawr, teumirnae iqbax-euq zaqkhav maqza pyeuf khof-ir ni zanr-awq laer. Teumirnae ngaq-euq lafkhoer khanq maqlanr ni Miqyaer-anr ghoe-awq laer arlawr. Khanq taqlanr laer aer-eu teu-aq tiqjeq taqshar noeq de, bawqtov tiqjeq taqtov de laer aermawf-eu maqngeur-a de. Arlawr, khoerlof aermawf-eu maqngeur. Khanq taqlanr laer aer-eu teu nar, aqdui mr-eu shar-eu laer ghae-eu bawqtov tserjeq-eu yaerjeq, arpyar tserjeq-eu yaerjeq, dawqtawvluf teu Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Uqshoe aqdui guiqlanq shar ngae Miqyaer-anr ngaeqcawq jeq pyeuf-a laer aer maqlaw nga arlawr de. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-anr ngaeqcawq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq arlawr. Khoer-euq taf nar Miqyaer nawq-euq ngaq-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae arlawr, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq arlawr. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawhuiq yawnyir beugar nae maqngeur nawr-aq, tsawrhaqzaq daefzir-anr yawqjawr nav gardzaq garkawv jav de. Gardzaq garkawv jav taq yawdoer laer taef maqngeur, aqdui-anr bi sharnoeq-eu aqdui bi ganrlar laer khawf-aq, tiqzirdzaq nar lawr. Tsawrhaq taq yawhuiq yawtir beugar nae maqngeur lawnmr-aq, ghawqmyanrni maqkar-ir nya. Garkawv tiqkawv maqanr lar nar tiqkawv anrlar, tiqjeq maqjav lar nar tiqjeq javlar-eu aqdui-anr bi sharnoeq-eu gharduq. Nar teudeuq dawqtawv hawluf Miqyaer-anr za anaeq nga aqdui, Miqyaer-anr za ghoe nga. Miqyaer-or, haeq heulof pyeuf nga. Ngaq-euq zawq-eu jir-anr heulof pyeuf nya. Maqngeur nar haeq ngaq ha jawr-eu Kalizaq armur lof pyeuf nya. Arlawr de, ngamaf-euq Kalizaq armur jawr-eu aqyuif aqtsu tiqjeq nav mrlaeq-eu jeq paq nga-iq, heugar ngaq ha aqjox ya ngaeq la, aqjox ya janr la, kharngeur-eu jeq lawr arlawr de. Teu yawqha-euq garkawv maqngeur nar khawf, Kalizaq armur maqngeur nar khawf, pu dae tiqjeq nav nae tsawrhaqzaq teu gardzaq garkawv maqmyanr kaq-anr tiqjeq tiqjeq caevlar, tiqjeq tiqjeq lar teu. Nar teu aqdui-aq bi sharnoeq-awr Miqyaer-anr bi dzawrnaeq-eu, Miqyaer-anr bi anaeq-eu arlawr de. Aqdui mrnya-eu tiv-anr khar ghaenya lof-aer aqdui mr-awr nae, nar Miqyaer ghoe-awr nae mr ngae Miqyaer aqdui-anr khanqlanr jeq-aer bibuq-ir mae arlawr de. Aqyawf-anr anaeq peuq-awq, aqyawf-anr ghoe peuq-awq laer arlawr. Hawr nae khof, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq-awq. Maqtaeq-euq sanqbof 28 arlawr, 18-aer nae 29 arlawr. Mq khoertav-euq baoq, mirtsaq-euq khoertav baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf jir-euq mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir-awq. Jan-eu deuq-aq, Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Arlawr, maeqnaeq-ir-awq. Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-ir-awq. Yeqsur laer kur-eu teughaq nawq-eu daefzir-anr arnavmuiq-a, ngaq-euq daefzir arnavmuiq la? Nawq-eu daefzir-anr guiqlanq pyeuf-eu khoerdeuq yur-awr nae aqcawq-anr jamaeq-ir-awq. Sarkir kamq naeq-ir-awq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr tov khaer-eu beu. Arlawr de. Hawr nae siq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, arlawr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu, arlawr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu laer aer-eu teu-aq, hageuf gar khawf aer, jan gar khawf aer, mr gar keuv aer-a de. Arlawr, aqdui narhaq geuf nga laer aqjox-aer siqlar la laer aernar, mrdov shardov lef-eu gar. Arlawq, mrdov shardov lef-eu khoer-aq aqdir, aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, aqyawf Miqyaer jan-eu mirnae mr nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf-a de. Aerlawq khawf maqmr dovlef maqshar dovlef-eu khoerkeuvni aqdui jan ma laer aer-eu khoer-aq, jan-eu yawduq yawshir maqbaw gar dur-a. Arlawq, aqdirmaf Kalizaq geuf nar tserbymr tiqbymr ya mr-a laer maqsiq nya tiqghaq maqjawr-a lawr. Aqde, maqsiq nya tiqghaq maqjawr-a. Aerlawq-eu khawf, aqdir mrdov-eu maqmr dov-eu, aqdir mrpeuq-eu maqmr peuq-eu khoer, aqdir jan gar aer-eu nga laq, aqdir narhaq geuf gar aer nga laq, aqdir maqnarhaq geuf gar aer-eu nga laq laer, heugar mrdov shardov lef-eu gar nae siqlar-eu mae. Arlawq de, hawr nae yaef, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Arlawq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf arlawq ghofdav ler-eu nar, nawmaf-anr bi cawba-eu Yawsanr Miqyaer bi oe ma laer aer-eu mirnae, khoernar arlawq Beqdeqgawrdeq bawq ghae ngae, Beqtuvluv dawqmaeq maeq ngae, Yawshawr Saflar aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr zafle-awr nae, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-awr ghawqmya jeq aqyawfmaf-euq maeqlar birtaq-euq mae laer, khoergar uiqler-euq deuq-aq maqmawr haw-awr maqgaq haw-eu mirnae, teudeuq-aq jirbaq dawryaef-aer teuv-eu nga laer, khoernav ngeur maqghov shaw nya-eu tsawrhaq khawf jawr-euq mae. Khoerngae zir-anr arlawq de, nar, heuzir-eu ma ngeur dzaeq arlawq, khoernav maqghov shaw ni khawf jawrganq-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae daef-awq laer, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq nga arlawq. Hawr nae ghoe, yawshawr shawr-aer yawzif daef-awq laer arlawq de. Teumirnae aqdui-aq Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, yawoer dawqtawvluf byovjir-euq mirnae, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-awr dawqtawvluf yawshuif lavpar-euq mirnae, aqdui-euq nuinoeq yawshawr, aqdui ngaeq-eu jeq yawshawr, aqdui-euq daefjeq daefkawv yawshawr nar, aqdui yawzif zif-aer daef-eu teu aer ma. Tiqkhaeq nar tiqjeq-aer maqngeur-eu arlawq, poeloe pavlar-aer maqngeur-eu arlawq, maqdur mardur-aer maqngeur-eu, yawzif zif-aer yawmaq maq-aer yawshawr shawr-aer daef-eu nga arlawq de. Hawr nae tser, iqbax-euq zaqkhav maqpar geufkhof-ir ni yawkhav yanr-awq laer arlawq. Zaqlanr ธรรมดา deuq-anr dzaeq taqpar-aer lawq lawr. Saqlaq geuf-awr oeq khof ngaq khof geuf khawf khawf, saqlaq maqgeuf ni naq-eu nar, uqduq tanqnymr maqir guiqlanq maqshar ni jawr-eu mawrhaw maqlor nawmaf. Mawrhaw maqlor, gaqhaw maqlor. Khoerlof maqza pyeuf khof-ir ni yawkhav khav yanr-aer nga dui ma. Uqduq tanqnymr ledov ledov-aer sarkir kamq saef lawr-eu khawf, tiq khof nyiq khof-eu nar gar byov shaw-awr nae, uqduq tanqnymr-eu maqle mawr-eu miqya mawr-iq, arlawq, yawkhav khav yanr-aer nga heulof gar aqdui aqyawf yawoer lof maqza pyeuf khof-ir ni arlawq de. Aqyawf yawoer lof maqza pyeuf khof-ir ni yawkhav khav yanr laer maqyanr-eu taf nar aqcawq aqdui-anr arlawq, khoerngae khoernav nav-aer khav ghaq-euq gar nae mrtsav pov-a hawsher laer, aqcawq aer nya lof-aer mar iqnan tov maqpar ngeur mae laer, aqdui khoer maqbi dovlar paq-aer yawkhav khav-aer yanr-aer iqbax maqza pyeuf khof-ir ni yawkhav khav yanr-awq laer aertaq-euq mae arlawq de. Teumirnae arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqjeq jeq lavshuif-eu la laer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, aqdui-euq daefzir-anr aqjeq jeq lavshuif-eu la laer heugar yaef jeq aerkeuv taq-euq nga arlawq de. Teumirnae aermaf tiqkawv lof gui ghae ma heu yaef jeq lof arlawq de. Teumirnae tiq nyiq smr, tiq, naeq-eu Sanqpaq-eu zaq maqngeur-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Nyiq, shaevdzeuf hawr-eu aryoeq yawshuif za-euq ma. Smr, daef-eu baoq hawr-eu ghaq yawshuif za-euq ma. Oe, Sanqpaq yawshuif-euq uqmov jawrlar-euq ma. Ngaq, yasiq tsawrganr hawr-eu ghovshaw nya-eu yawshuif za-eu. Kov, zifdan ni ghae-eu nuisar yawshuif za-euq ma. Shiq, noeqtmq-awr daef-eu yawshuif za-euq ma. Yaer, arsaq saqduq yawshuif za-euq ma. Arlawq, aqdui yawshuif maqza-euq lawnmr-aq, yawduq bawni shiqbuir lanma-anr ya ir-eu beu lawr arlawq de. Hawr nae khoer pawpav arlawq de. Khoer pawpav arlawq. Khoer pawpav kakhof-eu jeq za-eu aqjeq-anr jeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la laer arlawq de. Kakhof heujeq za-eu aqjeq-aer jeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Kalizaq kakhof-eu jeq za-awr, aqjeq-aer jeq-anr nae zabuq ir-eu la nar, heugar 11 jeq aerkeuv taq-euq nga. Arlawq de. Teumirnae aqduimaf arlawq, guighae ma tiqkawv lof-aer arlawq de. Tiq, nyiq, smr, tiq, iqbax-anr nae nyiq, zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae smr, zanrdawq khofdawq-euq zaqkhav geuf-eu gar nae oe, zaqkhav geufluf-eu gar nae ngaq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr nae kov, jaqmyawf maershuir-anr nae shiq, yawcawv jeq-anr nae yaer, shiqbuir lanma-anr nae ghoe, 10, muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae 11, aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr-anr nae, aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr-anr zabuq ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof-eu mae. Shiq khoer-aq, marbawf maqbaw-aer, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq shiq-anr, arlawq, yawrzaq-euq shiq-anr dur-eu mae laer arlawq de. Kakhof-eu khoer arlawq. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu aqjeq jeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la laer nar, tiq, iqbax-anr nae arlawq, uqshoe ardanqbae ngae aqduimaf nae aer-euq khoer arlawq, Aqdaq hawr-eu Erva-euq iqbax-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf mae. Hawr nae iqnan aqdui-euq iqbax lawr hawr nae, aqdui nae maqnoeq marnoeq-aer maqyaef maryaef-aer mrlaeq lavlaeq lavca-eu ngaeqbanq taq-eu teu hawr nae, teu dawqtawvluf tsiqshawr jir maeqlaf hawr nae laer arlawq, teu aqdui Jarlif gui ngae aqdui shawrlar mae. Arlawq, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq ngae aqdui shawrlar mae. Aqdui-euq nuinoeq-anr tsiqshawr-eu jeq pyeuf mae teu. Aqdui nae maqyaer maryaer-aer mrlaeq-eu, maqyaer maryaer-aer ngaeqdov-eu arlawq, de, maqnoeq maqdur-aer mrlaeq lavca-euq heudeuq dawqtawvluf-aq, Miqyaer aqyawf-euq dawq khar narhaq ngae, aqyawf-euq dawq khar gui ngae, aqdui-euq aeqheu nymr-anr lavshawr luf-eu jeq pyeuf mae. Nar mrhmq nar aqdui-euq mirtsaq-euq khoertav kharjawr ngae keuvni yabi lavshawr mae. Arlawq de, aqdui aerma nishawq aqjeq ngaeqlaeq lar-eu laer khawf aqdui maqsiq nya. Arlawq de, sarpaeq aqjeq mrlaeq lar-eu laer maqnoeq maqdur-aer arlawq jav-eu mirnae, khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq aqdui-anr tsiqshawr luf mae. Aqdui-euq nuinoeq-anr, arlawq, aqdui-euq nuinoeq-anr tsiqshawr luf mae. Aerlawq-awr khawf iqbax-euq aryoeq maqdir nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawr mae. Aqdui aqyawf-anr janlar ngae nan, teumirnae aqdui iqbax-anr nae arlawq, zaq-euq iqbax-anr nae buq-ir dzeur ma. Arlawq, iqbax-anr nae kakhof naeqlaf dzeur-euq ma. Teumirnae aqdui iqbax zaq maqngeur, Miqyaer-euq zaq le. Hawr nae nyiq, zanrdawq-eu khofdawq yaqkhaer yaq-eu gar nae, arlawq de. Teumirnae heu hmq nar, zanrdawq-eu khofdawq yaqkhaer yaq-eu gar nae laer aer-eu heudawq nar, aqduimaf aqkaqzaq aernar, aerma aqpoeq aqbawr zir-anr maqngeur nar, aqma aqda zir-anr, arlawq de, yaqkhaer yaq-eu tiqjeq nav, tsawrmawq tsawrkhav nae jirbaq bi khar khav-awr nae yaqkhaer yaq-eu jav-eu kharngeur-eu yawdzaq yawmyav heudeuq dawqtawvluf-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae laer, aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae, aqdui-anr mrmuiq naeqlaf-euq mae laer, arlawq de. Hawr nae zanrdawq-eu khofdawq-eu zaqkhav geuf-eu gar nae, arlawq de, zanrdawq-aq khoerlof mr, zanrdawq-eu khofdawq teu khoerlof mr-eu aernar, aqduimaf zanrdawq-eu khofdawq uqmov jawr ngae khoerlof mr yaq nga. Arlawq de. Teumirnae aqduimaf aqkaq aqpoeq lawr-eu teu nar maqdur ler-a, arlawq de. Tiqdeuq-aq nav saqjir smr jaev taef-aer lawr, tiqdeuq-aq nav ngaq jaev lawr, ghawqmya jeq lawr mae lawr, arlawq de. Zanrdawq-eu khofdawq jav-eu nga khoer, nawq paeq arjeuq arkeuv nar heulof ya lawr-a, ngaq paeq arjeuq arkeuv nar heulof ya lawr-a, arlawq de. Tsawrhaq diqsaef haw, tsawrhaq beusaef haw nar, yaciv uqduq yadawv anr laer ja mq nga laq? Arlawq de, ngeur gar aer siq maqngeur gar aer maqsiq, arlawq de. Nar aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu teuftaf nar, arlawq de, teudeuq dawqtawvluf-anr nae, arlawq, buq-ir law-ir mae laer aqdui nae maqsiq nyani, zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq khoerlof-aer tawqka le-awr khoerjeq pyeuflar nar heulof yamr, heujeq pyeuflar nar heulof yamr-eu teu dawqtawvluf-anr nae buq-ir-euq mae laer. Hawr nae oeq nar zaqkhav geufluf gar nae, aqdir nar Irsaqleqlav-euq tsawrhaq Irjirtuv zaqkhav geufluf gar nae buq-ir-euq nga lawr. Aerlawq-awr khawf aqdui iqnan aqdui-euq aqkaqzaq nar myaqmyaq ni aqjeq-eu zaqkhav-anr nae nav aernar, aerma, paftawf taq-eu naeq-eu saqdaq naeq-eu zaqkhav, khoerjeq guqlar nga jer, heujeq guqlar nga jer laer yamr shar-eu yawqjeq navluf-anr nae buq-ir-euq nga. Arlawq zaqkhav hmq-anr nae teumirnae Kalizaq geuf-eu nar, arlawq guqdzaq lar-eu jeq maqjav arlawq de. Teumirnae Kalizaq geuf-eu khawf tiq ghaq nar, khoerjeq heujeq guq nga jer laer aqbawr tsawrmawq-anr kur-awr nae ya civdzaq nyaef-awr nae shadzae dzae-eu lafkur kur-eu tiqjeq maqpar jav mae. Arlawq de, Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir mae, mrshawr jir mae. Arlawq hawr nae ngaq shaq-eu zanq-eu jeq-anr nae, arlawq de, teumirnae aqdui shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae Miqyaer-anr kur-awq. Miqyaer of toq-awr nae aqdui-euq gardzaq garkawv heudeuq dawqtawvluf bibuq ir-eu mae. Hawr nae kof, jaqmyawf maershuir-anr nae, arlawq de, dzeurlar ngae aqdui maqsiq nya ngae aqdui khawf aqcawq-anr jaqmyawf myawf haw. Nar aqdui khawf aqcawq-eu jaqmyawf-eu maershuir-euq baeqnan cantae haw. Arlawq de, heulof ghae-eu yawqjeq navluf-anr nae bibuq ir naeqlaf-euq mae laer. Arlawq hawr nae shif nar yawcawv jeq-anr nae, arlawq yawcawv yawdoer kharngeur-eu yawcaf yawnuiv tov gar nae bibuq ir-euq mae laer. Arlawq de, hawr nae yaef nar shir-eu jeq-anr nae, arlawq de, shir-eu laer aernar mirtsaq khoertav aqgeu zanr tawq-eu khawf yashir-eu mae. Aerlawq-anr khawf shir-eu khoer-aq, aqdui-aq aerma, Kalizaq geuf-eu khoer-aq shiq aqjir-euq mawrdo yashir-eu taef-a. Arlawq de, saflar-euq mawrdo-aq mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar zajawr ler-eu mirnae, shiq aqjir-euq mawrdo shir nga laer-aq, aqdui saflar-euq mawrdo arlawq baw-awr Aqda Miqyaer jawrgar ghofler-eu ma. Nar teumirnae, mqmaq maqbyav zarzir shir-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Arlawq ghoeq nar shiqbuir lanma-anr nae, arlawq shiqbuir lanma uqshoe khawf tiqpov aerkeuv-euq ma. Arlawq de, shiqbuir lanma-anr nae aqdui, arlawq kakhof naeqlaf-euq mae. Za-eu, arlawq shiqbuir lanma-anr maqza ir ni hawr nae tser, muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae, arlawq de, nawmaf haeq gar jawr tiq ghaq nav aqcawq nae bimuir haw ma laq? Arlawq jawr taef-a. Arlawq de, tsawrhaq jawr taef-a. Aqmyaq maqjawr lawr khawf cuiv jawr taef-a. Aqcawq nae bimuir haw-euq arlawq de, muir-eu tsawrhaq-anr nae arlawq de, muir-eu nar, aqdui-euq daefzir yur-eu laer muir-eu nga lawr. Arlawq de, aqdui-euq daefzir lavbyov-eu laer, aqdui-euq daefzir lavsaef-eu laer, muir-eu deuq-eu laf-anr nae khawf aqyawf kakhof naeqlaf-euq mae laer. Hawr nae tser tif nar, aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu zanr-anr nae, arlawq aqjox-aer buq-ir nya-euq la laer nar, pyurshuir-anr ghoe-awr nae kakhof-eu maqngeur-a laer, arpoeq khav duidui-eu Kali-euq shiq nae kakhof-eu mae. Shiq khoer-aq marbyawf maqbaw-a, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-a. Arlawq de, zawrzaq siq lof-aer dur-eu mae laer. Teumirnae aqdui aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu zanr yawqjeq navluf-anr nae, arlawq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Nar teumirnae iqnan aqdui maqlawr maqshaer maqjanr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae aqdui ghaqler-euq ma. Arlawq lafov daefzir yawshuif za-eu deuq aqjox-aer ghae-eu la laer, arlawq de, daefzir yawshuif za-eu deuq aqjox ghae-eu la laer aqduimaf gui ghae ma. Arlawq tiqkawv lof-aer, tiq nyiq smr, tiq, Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Nyiq, Miqyaer-euq Zaqma laer siqduq-eu ma. Smr, Miqyaer-euq lafsawq za-eu mae. Oe, Miqyaer aqyawf-euq iqbax pyaeq ghaq-euq mae. Ngaq, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-euq mae. Kof, murjur jur-eu gar ghaqler-euq mae. Shiq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr gaq-euq mae. Yaer, Miqyaer-anr gaq-euq mae. Ghoe, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-euq mae. Tser, muiqlar-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-euq mae. Tser tiq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-euq mae. Tser nyiq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq siqnya-eu mae. Tser smr, Miqyaer-euq jeqbir of-eu laer siqduq-eu mae. Tser oe, Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu mae. Tser ngaq, Yawqgar navluf yawqjanr navluf Miqyaer jawr mae laer nuima zifdan ni ghae-eu mae. Teumirnae, daefzir yawshuif deuq-euq lafkhoer aqjeq jeq lavshuif daeflaf la? Maqngeur nar, aqjeq za-eu la laer nar, heugar kharcuiv-eu heu 15 jeq aerkeuv taq-euq nga, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq de. Nar teumirnae arsaq saq-eu 15 lafkhoer nar, yawqgar navluf yawqjanr navluf Miqyaer jawr mae laer nuima zifdan ni ghae-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf janrnya-awr, yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer nar, Miqyaer jawr mae laer aqdui siqnya ngae, aqdui nuima zifdan ni, arlawq, aqdui laqkhaq caer maqngeur nar, aqdui aerma guv-eu jeq maqjav ni, arlawq, nuima zifdan ni heulof ghae mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Nar teumirnae, yawqdawq yawq maqnoeq taq-eu khawf sher ardanq bae-eu khoer, smrdawq aqduimaf-anr binoeq taq mawf nya, arlawq de. Teumirnae tiqpov of khof ir kar-eu, arlawq, aqdui, arlawq de. Dawq khoer oeqdawq, arlawq de. Heu oeqdawq lavshuif-awr nae arsaq saq ma, arlawq de. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqbaqcaqda, arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq shir-awr nae mq khoertav jawrler-awr nae taef-aer maqngeur-eu, nymq-mr nae aqdui mirtsaq-euq khoertav jawrluf ngae nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu mae laer. Nar teumirnae ardanq bae-eu nar, aqdui iqbaxzaq ma laer siqnya-eu tsaq mae. Iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqza-eu uqtaf, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq, arlawq, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer. Nar teumirnae nyiq nar, Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mirnae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae laer. Teumirnae zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Mqmaq maqbyav zarzir zadaef mae. Teumirnae Yeqsur-aq, yawrdeuq zadaef ni-euq gharduq daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza ni oe-euq ma laer, Aqdaq hawr-eu Ervav-euq baqdanae ghawq-ir-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae aqdui Miqyaer jawr paw ghoflar nya-euq ma. Teumirnae cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za-eu garma tiq kanr pandanr naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer arnavni gaq-eu nga laer heulof-aer bisiq naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur shir-euq khoer-aq, Miqyaer jawrgar bi le-eu garma pyeufni-euq gharduq, Miqyaer jawrgar le nya-eu yawtsaq yawdawr pyeufnya ni-euq gharduq hawr-eu saflar daef-eu jeq zanya ni, Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghoe ni, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, aqdui-euq gharduq ghofdaef lar-euq mae. Nar teumirnae heu nar, aqdui guiqlanq-eu garma tiq kanr, Miqyaer jawrgar le nya ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar nya ni, teumirnae dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr hageuf-awq laer arlawq de, gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za taef-a. Teumirnae aqdui jan-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, aqdui jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-euq ma laer. Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae-aq, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-awr, arlawq, aqdui Jarlif gui ngae-aq, Miqyaer aqdui-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae laer. Teumirnae guiqlanq maqshar ni taqjawr, Jarlif maqgui ni khawf taqjawr laer, Jarlif khar gui ngae Miqyaer aqdui-anr ngaeqcawq naeqlaf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui guiqlanq shar ngae aqdui Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf tur-awr nae arsaq saq ma. Arlawq de. Ngar guiqlanq shar ma de. Arlawq de, arsaq saq-eu gharduq guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr coeq ciqmanr ma. Guiqlanq huiqmya. Iqnan ngamaf haegar oe-awr nae, ABA saq-anr dzawle-euq ma. Teumirnae, heu-aq ardanq bae-eu nan taef-a siq, jeqhu paw ya dzaw davlef-a siq, Aqda Miqyaer-or. Teumirnae ngamaf nawq-euq yaerdawq yaerbof dzawgar lavtsoeq lar-eu nymrgawq yawdoer bi yufkhav ler-eu naef-eu saqdaq puiq muir-eu gardzaq garkawv narlar gawrlar-eu tserjeq zarjeq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae lavtsoeq lar-eu maqbi pyeufler-eu heudeuq dawqtawvluf-anr nawr yurdzae-awr nae, haegar heumyav nan ya dzaw ngae aqyawfmaf aqdir aqmar dzawzaq pyeuf-awr, aqdir aqmar nawq-euq lafkhoer Mirtsaq-euq yawshaef pyeufnya, mirtsaq-euq saqdeuq pyeufnya ni, yawqha-euq zawq-eu jir-anr guiqlanq pyeuf-eu, yawqha mawrdo-anr guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha-euq Kalizaq armur khawf guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeufni, aqyawfmaf zadzaw heumyav nan-euq lafkhoer, aqyawfmaf-euq daefzir-anr yawshuif shuif laer ghae-eu Miqyaer nawr maeqnaeq mawf-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nawr bisiq nya mawf-eu jeq, aqyawfmaf-euq nuima larghov pan ngae, Yawshawr Saflar nawr aqyawfmaf-anr toeqciv-awr nae, tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae ghaq biza-awr nae, bi ghofler ni khawf, Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq bi keuv lawr. Heumyav nan yadzawr yuf-eu jawr-eu maqmuiq-eu, uqcif paw maqyuf khavler shaq-eu yawqghaq navluf yawqjeq navluf-eu khoertav khawf, Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq bi keuv lawr. Aryaq heuyaq nawq-aq laf lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer nuikaq-awq. Arlawr dae nymr sheuqghae ghaq-anr yabi khof naeq ma.